Rumannan, nos tin ku sera e parti di pordon aki di un forma masha spesial awe nochi. Mi ta spera ku bo kurason ta abrí pa e Spiritu Santu bisa bo, urgí bo e stapnan ku bo tin ku tuma pa e siman aki no bai por nada. Pakiko pordoná? Mi ke bisa bo, pordoná ta difísil. Òf no? Anto, komo e ta asina difísil, pakiko pordoná? Mi ta yama mi esposa pa e bisa bo algu di Corrie ten Boom. Skucha loke mi esposa ta bisa. Pa gracia di Dios anochi. Corrie ten Boom tabata un hulandes ku huntu ku su famia, su mama, tata, su rumannan, nan durante Segunda Guera Mundial a yuda skapa bida di hopi hudiu skondé den nan kas. Pero lamentabelmente un di hendenan ku nan a yuda tabata manda un spion i el a reda riba nan i nan Gestapo nan a bin kohe nan hiba nan preso manda nan kampo di konsentrashon na Ravensbrück. Lamentabelmente su mayornan, ruman, nan tur a fayesé den e kampo di konsentrashon pero Corrie ten Boom si a logra sali ku bida. I Corrie a disidí komo meta di su bida, despues di guera e ker bai animá tur esnan ku a sufri, animá nan pa ban pordoná pa nos por sigui ku nos bida. Pasobra el a ripará di su mes ku nos tin ku pordoná, si nos ta keda ku e renkor ei ku ta kaba ku nos di paden bin pafó i nos no por biba asina. E ta bai tur invitashon ku ta haña unda parti di mundu ku nan ta invit'é, e ta bai i e ta presentá su tema, su charlanan. Un dia, segun ta su kustumber, ora ku e presentá su charla, e ta para na porta pa e duna kada hende un man i kòmbersá ku nan i deseá nan tur kos bon. Un dia, segun ta para i nan ta duna man, diripente su wowo a kai riba un manera ku tabata aserkando. E cara ei nunki su bida e por lubida e cara ei. Tabata un di e guardianan esun di mas pió cu tabatin den e campo di concentracion di Ravensbrück, un abusador, un cu ta gusta mira nan nan con nan ta wòrdu humia, pasobra un di e cosnan tabata cu tur bia cu nan bai pafó bai haci un trabou nan mester bin bek. Tur hende, sin eksepshon, hòmber, muhé, tur tin ku yega, nan tin kantidat di guardia, nan tin ku yega kita blo sunu, pone paña na un banda, pasa bai pa inspekshon, pa despues pa nan sigui bai paden. Anto nunka e ta lubidá e kara di menospresio, e manera ku e hòmber ei ta ta wak nan. El a keda ke rabia di dje. Ora el a wak e hòmber. Ta aserkando, anto e sa kiko el a kai papia e anochi ei. E tabata den un lucha masha pisá mes den dje. E hòmber a yega seka, su bùrt a yega pa kumindá, el a rèk man, e di Fraulein, B'a presentá un tema masha poderoso awenochi ei. Bo ke pordoná mi? E hòmber su mákina den laira. Kòri a keda wak-e, i segun e ta ta wak-e, manera el a rebibá kompletamente di nobo. E ta mira su mes den e kampo konsentrashon, e ta mira su ruman muhé flaku, demakrá. E ta kòrda tur e abusonan nan a sufri na man di e hòmber aki den e kampo di konsentrashon. I e kosnan a ta trapisá kuné. Anto awor e ke pa mi pordon'é. Den su mes e di, Señor, mi no por. Mi tin un rabia den mi, e ku ta bobe lanta den mi aki. Señor, yuda mi! Bo tin ku yuda mi, di mi mes mi no por. El a kòrda, pero kòrda kiko bo a kai papia awor na na plataforma. I e tabatin e lucha grandi den dje. E di pa Señor, Un kos mi por hasi, mi ta skohe rèk mi man, pero pa pordon'é e sintimentu no ta ei. Ta bo tin ku yuda mi, den su mes ta pensa. I el a hasi un esfuerso duru saka su man pa e duna e hòmber. Rumannan, Ora su man a mishi ku man di e hòmber, ta manera un koriente a kore den su kurpa di ariba bai te abou. Anto el a sinti manera un pas, el a sinti manera un amor pa e hòmber ei, i el a primi su man, pero di berdadero kurason. E di, E kinana ta Señor su trabou. E di, Dios bendishoná bo. Mi ta pordoná bo. Rumannan. Ta posibel pordoná, pero ku Dios su ayuda. Danki Ana Maria. Koe ta serio. Ta fácil. Despues ku bo a wòrdu abusá di dje, malográ. Ta dor di Cristo so nos por pordoná. Rumannan sa esei. Spera pa kapta e koe siman. Ta dor di Cristo so ta posibel. Despues e Corrie ten Boom aki a lanta un institushon espeshal na Hulanda kaminda el a trata ku tur e hendenan ku tur e hendenan ku a pasa don den guera, ku a pasa den e abuso nazi. El a hasi un un lugá, un institushon spesial ku nan por bini i trata pa yuda nan pa nan haña kurashon mental i kurashon di kurason. Anto, pa tristu ku por zona, El a ripará ku tur esnan ku no kier a pordoná e burdugunan di Segundo Guera Mundial ei, nan a keda komo hendenan inbálido, gewon físikamente inbálido, mentalmente inbálido. I tur esnan ku el a yuda manera e mes ku un esfuerso grandi pa pordoná nan enemigunan i laga e kaso patras den pasado, nan a bai bèk den komunidat i kuminsá un bida nobo, restablesé nan mes kompletamente. Tur kos ta posibel pa esnan ku kere, Kristu di. Tur kos. Nada no tin imposibel pa Dios. Esun ku no ke pordoná, skucha bon, ta kondená pa lucha ku un karga pisá di resentimentu i kulpabilidat. Bo no ta bai liber. Si bo ta lastra pia pa pordoná, ruman, bo bida ta keda pisá. Resentimentu, bo ta bira katibu di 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 un spiritu di resentimentu i un mente kulpabel. Den Mateo kapítulo 11, ban wak e tèkst akí, Kristu Hesus ta hasi un invitashon ku tur su amor i kariño pa nos, ruman. Mateo 11, bèrsikulo 28 ta bisa nos lo siguiente, Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna boso sosiegu. Bo sa, e kos di mas importante den bida ta pas di mente i kurason. Man, bo por ta pober, bo por ta pasando e momentunan difísil, material, bo no tin masha material, bo no tin masha plaka, pero si bo tin pas, bo tin tur kos, pasobra bo tin Kristu den bo bida. Tristu ta nos ku ta hunga pompa, ha, nos ku ta hunga nechi, ha, nos ta e riku, rikunan pober ku, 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 ku semper ke, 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 ke figurá. I nos ta duna un idea manera kos ta bon. I nos sa paden nos ta kibrá, batí, malográ. Kristu ta papia na kada un di nos, esnan ku ta mustr'é dirèk, esnan ku tine skondí, Bin serka mi, tur ku ta kansá i kargá, pasobra ami ta duna boso kiko? Deskanso. Man, kos di mas dushi ku bo tin ta pas i deskanso pa bo alma. So laat mi bisa bo, tin kos ku plaka no por hasi. Hopi nos ta kere den plaka i nos ta soña tur dia di dal e premio mayor. Tin kos ku plaka no por hasi. Tin hende no ku tin kama di mi sa kuantu miles di dòler e kama kosta. E kama asta ta ta bisa bo mòru mainta. Bo nochi anochi lo bo ta e drumi. E kama e ta stuko. E úniko problema ta ku e shon no por drumi. Man, pasobra tin kosnan ku plaka no por kubri. Sí, nan ta yama plaka tin un un malu nesesario. So, hopi ta wòrdu engañá p'esei. Mi karga ta lihé, Kristu ta bisa. Pakiko pordoná? Señor, pakiko ami mester pordoná? Nos ta sigui ban den e parti ku ta bisa. Mateo seis, Habri bo Beibel den Mateo kapítulo seis, anto esaki ta bira e parti hopi prinsipal den ter siman aki ku bo mester a kapta, e tin ku ser awoki importantísimo e tèks aki. Mateo seis, 14 i 15. Mateo kapítulo seis, bèrsikulo 14. I 15, Pasobra si boso pordoná hende nan transgreshonnan, boso Tata selestial tambe lo pordoná boso. Ma si boso no pordoná hende, kiko ta pasa? Boso Tata tampoko lo no pordoná boso transgreshonnan. Rumannan, bottom line ta, si mi sera mi kurason pasobra e hende si mi no ta pordoná, kòrda, Dios no ta pordoná bo tampoko. Anto lain bisa bo, nos tur tin un debe hopi grandi ku Dios, ku si Dios no pordoná nos, no tin bida eterno. En otro palabra, loke nos tin ku komprendé ku pordoná tin deber ku bo salbashon. Ta kontento pa e men kabis. Wak, pordoná, ora bo ta pordoná un hende, no, e tin deber ku bo salbashon, ku bida eterno. Laga e zenk. Pa bo ngaña bo mes, ruman. Tin deber ku bo salbashon i bida eterna. Nos mester pordoná otronan si nos ke pa Dios pordoná nos. Pa duro ke zona mirando kòri mirando e e burdugu e hòmber sinbergwensa ei. So ta hopi maldat e nene hasi den Segunda Guera Mundial. Pa rèk e mai, rèk e den fe. Dios ta dor di bo, dor di bo. Hasi un milagro awor paso di mi mes mi no ta alkansá. Pero un kos mi sa, mi tin ku pordoná pa mi haña salbashon. Basta ban den un tèks den Mateo 18 bèrsikulo 21 te 35. Mateo 18, 21 te 35. Cristo Hesus awor, kòrda ta palabranan di Cristo nos ta nos ta studiando awor. E mes a splika nos un kos importante di kuantu en kuantu di pordon pa nos komprondé bon. Anto e ta kuminsá ku un un disipel di dje masha masha konosí. Kuantu nos konosé Pedro? Bo sa, Pedro ta un di e disipelnan di Kristu ku ku mi ta gusta masha hopi mes, paso ku Pedro bo sa ke kiko bo tin. Pedro ta un hòmber ku ta papia gewon, Habrí. Ya? En gusta ko, el a bisa Hesus, no, esaki no. Pasa kon? Kiko? Hesus di kuné, tira, tira reda, Pedro. E di, Tende, Hesus, pa mi no pasa bergwensa, no? Kòrda mi ta tira riba bo palabra, no riba di mi. Ami piskadó sa ku bo no ta kue nèt nèt nada awoki. Bo no ta mira awa kla kla ei bou, Hesus. Ami ta preferá no tin rumannan den iglesia ku ta Pedro i no e otronan ku ta keda ketu anto djèp èp. Ègt, ègt war. Mateo diesocho bersíkulo 21 ta bisa lo siguiente. E ora ei Pedro a bini i a puntr'é. Pedro a kere bai hasi nèchi, pasobra Pedro semper ta hasi su kosnan bunita. El a bini, el a bisa puntr'é, Señor, kuantu bes mi ruman lo peka kontra mi i ami mester pordon'é? Ante e tempunan ya e e fariseonan tabata siña hendenan ku mas o ménos bo ta bai te tres bianan ei. Ora e Pedro di, Ami ta bai hasi un gesto, bo sa ku mi ta bai mas leu ainda. Anto e di e di ku Hesus, Tende, ke tal Hesus, shete bes? Shete bes? Ke mester ta impreshoná Hesus, pasobra shete ta e number kiko? Shete? Uuh! Tremendo! Hesus a kontest'é, Mi ta bisa bo, no ta shete bes, sino setenta bes shete. E nan a brua Pedro un tiki. P'esei, anto el a sigui bis'é, P'esei e reino di shelu fo'i djawor por wòrdu kompará ku un rei. Anto ta kuminsá e storia aki. Sigui e storia aki bon. Ta wòrdu kompará ku un rei ku kier a regla kuenta ku su esklabonan. I ora el a kuminsá regla kuenta, a wòrdu tresé serka dje un esklabo ku tabata debe 10,000 talento. Ora nos bisa esklabo, tum'é komo un sirbidor, tum'é komo un ámtenar di gobièrnu, un hende ku ta trap'é. Oke? No tum'é komo un katibu. E hòmber aki ta tin libertat, pero e tabata den sirbishi di e rei aki. Oke? Anto a binse ke dje e hòmber aki ku ta debe 10,000 talento. Awor, laga mi mustra bo un kos. Wak di bòrchi. Bo sa kuantu 10,000 talento e tempu tabata kosta? 150,000 aña di trabou. Bo ta kere amo por a paga e bek? Ah, bo ta kere e meneer ta tin posibilidat di paga e rei bek loke ta debe? 150 aña! Ta ken ta biba 150,000 aña? Ok. Ke meni? Versíkulo 25, Ma konosé, ma komo ku e no tabatin moda pa paga, ta ken por paga tantu kos? Su señor a duna òrdu pa bend'é huntu ku su esposa, su yunan i tur loke tabatin pa paga su debe. P'esei e esklabo a tira su kurpa abou su dilanti, ku su kara na suela, i a bisa, Tene pasenshi ku mi, i lo mi paga bo tur kos. E señor di e esklabo ei a sinti kompashon i a lag'é bai, i a pordon'é debe. Wow! Ta bisa bo no, ta un rei di pura kurason, koita. Debe, un hòmber ta debe bo miyones. Ok. Ma, ki ta pasa? Ma e esklabo ei a sali bai i haña un di su kompañeronan esklabo ku tabata deb'é shen dinario. O bo sa ta kuantu shen dinario ta? 3.3 luna i mei di trabou. Wak, e rei a a a por tene kuantu aña di trabou? 150 mil. El a bira i for topa un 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 tercio ku ta debé mil dinario, ku ta mas o menos un tres luna i mei di di trabou. Kiko el a hasi? El a gar'é, el a kuminsá chok'é. Osea, tin hende no tin kurason. Ruman, e hòmber a chok'é, el a kueb'é kuesni. I nos ta hari, kuantu bia no hasié menko? Sorry. Oye, nos ta menko, men, men style. Chok'é gewoon. Kabi tende e tende, ok, mi ta pordoná bo tur kos. Haña un ku ta be un chipi chipi sen, kue de choka. Bisando, Paga loke bo debe. Unda nos kurason ta tin bia? Difísil. Kurason di hende ta engañoso, ruman. Versíkulo 29, Anto su kompañero esklabo a tira su kurpa abou i a kuminsá rog'é, bisando, Tene pasenshi ku mi, i lo mi paga bo. Men koke el a hasi esaki tambe, ya. El a kai su dilanti, tene pasenshi, pasenshi, ruman, pasenshi, mi ta paga bo, no preocupa. Sin embargo, e no tabata kier, ma el a bai, ta magina mi kon e ta lastr'é bai kuné, lastr'é asina, bai tir'é den prizon, te ora ku el a paga e debe. Awor, ora ku su kompañeronan esklabo a mira loke a pasa, nan a keda masha tristu. I nan a bin i a konta nan señor tur loke a pasa. Ei mi ta bisa bo, manera yera tin biano, ora bo mira kos inhustu no, e koi ta molestia bo. E koi a molestia nan, a bira tristu kon e hòmber ki ku a wòrdu pordoná kantidat di sèn enorme ta choka un hende ku ta be un par di florin. Las tres bai tene den prizon. Ta para riba ke tin ku paga tur kos. Punto! Versíkulo 32, E ora e Señor a kere hasi, manda yama bèk, subi trapi 27, ta kin nos ta nos yama e lugá ei bo? 21, ta 21 e ta? Subi trapi 21 bin un ratu aki. Tin algu pa bo. Subi. E ora e señor a manda yam'é i a bis'é, Abo esklabo malbado! Mi a pordoná bo tur e debe ei, pasobra bo a pasobra bo a rogá mi. Abo tambe no mester a tene miserikòrdia di e kompañero esklabo, meskos ku ami a tene miserikòrdia di bo? I su señor yen di rabia a entreg'é n'e burdugunan, el a kai den man di èsh èsh, te ora ku el a paga tur loke tabata debe. Asina tambe, anto awor e kos ta bin, ha? Bam! Asina tambe mi Tata Selestial lo hasi ku boso, si kada un di boso no pordoná su ruman di henter su kurason. Mi ruman, mi pregunta ta, e hende ku bo tin den bo bòfi, bo a pordon'é kaba? Si no keda pensa riba e kos aki boso, e ta serio. E hende ku bo tin wantá ketu bai den, bo no a regla e kos ainda. Henter e siman aki, bo no a regla ainda. Ki bo ta bai hasi kuné? Ki bo ta bai hasi kuné? Pasobra Dios, loke Dios a pordoná, bo por paga Dios. Sina grandi! Loke ami ku bo meresé ta morto eterno. Punto. E a tuma nos lugá. Paga e debe. Riba e krus di Kalvario. El a paga e debe. To maske klabonan ku a penetr'é no, ta e pikánan di nos a gara su kurason. Anto, kiko nos lo hasi? Hende ku a debe nos hasi nos un daño chikitu, nos ta keda nua, keda wanta, keda tene tras. Dios tambe ta bisa, Oke, tuma bo koroto bèk. Tur kos, tur e kos ku bo debe mi ku bo paga, bo ta haña bèk. Presentá. No, ke men di kòrda Dios su pordon na nos ta kondishonal. E kondishon ta ku nos tambe praktiká loke Dios a hasi pa nos, praktiká ku esun ku ta debe nos ei. Anto si nos no por stòp di resa nos Tata pasobra nos ta hasi bofon di Dios. Pakiko pordoná? Pakiko pordoná? Tin hopi di nos ta manera e gordito ei. Ah, mi tin problema. Pata pati problema nos ta. Ah, mi no. Mira mi aki, resto, trankil ku tur hende. Pata pati problema bo tin. Dikon? Pensa riba bo bida. Tin algun desabilidat ku ta limita bo? Kisas falta di energia físiko i kreativo? Bo sentido di humor a seka? E lès di siman ku a pasa, bo ta kòrda? A papia un tiki di esei. Bo tin problema pa mustra amor na esnan mas serka di bo? Esaki ta indikashon di un spiritu ku no a kiko? Bo ta mará. Bo ta pegá ainda den algu ku bo no por sali fi dje. Spiritu Profesia ta bisa algu masha bunita mes. Den e buki Mount of Blessings, página dieseis, Ellen White a skibi esaki, Ta e amor pa ken? Ami, e ek, ek en de rest. E kos ei ta destruí nos pas. Man, si bo no tin pas den bo bida no, pasobra bo ek ta muchu grandi. Kuantu nos ke krusifiká e ek awenochi? Aleluya! Bon. Bon, bon, bon. Esnan ku ta morto pa ami no ta dje lihé pa sinti nan lo no ta prepará pa resistí tur kos ku por irritá hende ku ta morto no por kiko. E tek, e testimonio aki ta tremendo, e e cita aki. Eigenlijk nos tur mester a muri e ami mester a muri basta dia, fe na bautismo mes. Pero nos sa cu tin e lucha ta sigui, manera Pablo ta bisa. Bo sa ki bo tin cu haci, toch bo no ta haci. Bo sa cu bo tin cu haci, toch bo no ta haci. Bo ta haci malu, bo sa cu bo tin cu haci bon, bo ta haci e malu toch. Bo tin un lucha. E bon ku e malu, lucha, lucha. Pero aki nan ta splika bo wak, hende ku ta morto no por sinti. Abo ta morto. Si ta asina i si bo bida ta skondé den Kristu, mil kosnan ku bo ta ripará aworaki i ku ta afligí bo, lo wòrdu pasá por alto komo indigno di bo atenshon. E ora ei lo bo tene duru na loke ta eterno i lo bo biba riba e pruebanan chikitu di e bida akí. Manan, e pruebanan di e bida akí ta chikitu kompará ku e salbashon grandi ku Señor a duna nos. Mi ta gusta e teksto ku Pablo ta bisa, Kiko nos lo hasi si nos nenga un salbashon asina grandi? Pablo a puntra mi awe, Kiko, rumannan, kiko nos lo hasi si nos nenga un salbashon asina grandi? Nos ta blo pensa ku nos pruebanan, nos luchanan ta grandi. Ruman, nan ta chikitu en komparashon ku e salbashon grandi ku Dios ta dispuesto pa duna nos. Galationan dos 20, Apòstel Pablo pa inspirashon di Dios ta bisa, Mi a keda kiko, rumannan? Krusifiká ku Kristu. Esaki ta den un un Bijbel diferente ku nos nos ta yama The Message. Mi a tradusi for di e Bijbel The Message. E e e vershon The Message ta un ta un vershon ku si bo ke haña e kos kla, ta un vershon masha masha bon mes. Anto wak ku nan a pone, Mi a keda krusifiká ku Kristu. Mi ego no ta sentral mas. Bo wak lo esei? Ma gos'é. E di wak, Mi a keda krusifiká ku Kristu, mi ego, e grote Orlando, no ta eksistí mas. Ta sentral. Ya no ta importante pa mi parse komo hustu boso dilanti òf pa tin boso bon opinion. Ki opinion nos ta biba riba opinion hende? Ki ta pasando ku ruman? Anto si hende su opinion ta diferente, ah, ah, man, mi a keda krusifiká ku ken? Ku Kristu. Mi ego no ta sentral mas. Ya no ta importante pa ami parse komo hustu boso dilanti òf pa tin bon boso bon opinion. Ya ya mi no ta hansha pa impreshoná Dios. Algun di nos tambe ta loko pa impreshoná Dios. Ken di nos por impreshoná Dios? Kristu ta biba den mi. I e bida ku bo ta mira mi biba no ta di mi, pero e ta wòrdu bibá dor di fe den e Yu di Dios, ku a stima mi i a duna su mes pa mi. Mi no ta hala atras riba esei. Man kuantu di nos ke tin e e bida ei? Te bai hasi un yamada awe nochi, un yamada di kurason, i mi ta pidi mi mi rumannan ku ta kanta pa nan kanta un kantika speshal. Anto e kantika ei di e yamada ei segun nan ta kant'é, bo sa ki mi ke? Ku bo por ta dispuesto pa laga bo ego muri i bo ta dispuesto pa pordoná. Asta si aki den mes tin kaso ku bo mester pordoná, kuminsá. Kuminsá pordoná. Pasobra tin deber ku bo salbashon. Ante Dios grandi, e Dios kreador di shelu i tera ei, e Dios ei, ruman, e Dios ei a bisa nos kla, Mi tin, mi no ta pordoná hende ku no ta dispuesto di pordoná e chikitunan ku a ofendé nan. Anto ami ta pordoná bastan kos grandi, bastan no ke pordoná e chikitunan? No, mi ta pordoná. Nochi di entrega. Si ta duru pa bo sumití, bin pidi Dios dilanti. Bini dilanti pa nos hasi orashon. Mi ke apoyá bo ku un orashon spesial awe nochi. Dame kurashi pa mi pa mi klaria e herida di mi bida. Mi plasernan bandonando. No te wanta rencor mas. Ta laga bai, ta pone tur cos patras di mi. Sumitiendo tur. Sumitiendo tur. Sumitiendo tur na Cristo. Sumitiendo tur. Tin opcion. Sumiti na Cristo o na diabel. No tin opcion. Scohe awe. Scohe awe ken lo bo sirbi. Bo keda tene na bo rencor, bo odio, bo vengansa. Of bo ta laga bai. Tin opcion. Ora mi sumité, Spiritu Santu lo tuma control di mi bida. Un cambio mester bin. E transformacion mester bin den mi bida. E Spiritu Santu lo tuma control. Ya no ta ami ta biba mas. Cristo ta biba den mi. Sumitiendo tur na Cristo t'e único caminda pa salbacion i bida eterno. Bin cerca mi tur cu ta cansá i cargá di biba resentí, di biba amargá, di biba fadá, di biba desconfiá. Bin cerca mi tur cu tin e carga pisá aki, pasobra mi carga ta lihe. Laga ami cargu'é pa bo. Abon por. E ta kansa bo, e ta dobla bo, e ta mata bo. Mi por karg'é pa bo. M'a paga e debe kaba pa bo, Hesus ta bisa. Pero skohe di entregá bo karga. Skohe di pone bo pasado patras di bo. Skohe pa pordoná e hende òf hendenan, e famia, e ruman, e miembro di bo iglesia ku bo stima. Skohe deliberadamente pa pordon'é den Cristo Hesus. Tata, ata nos dilanti bo altar. Nos no tin nada pa ofresé, Señor. Nos bidanan tal cual nan ta, nos ta bin cuné. Pero nos a bini pa wordo cambia, nos a bin pa wordo transforma, nos a bini pa sinti e movecion di bo Spiritu den nos bida, pa nos por cuminsa un periodo nobo den nos iglesia. Un periodo nobo aya na kas ku nos kasá i yunan. Pa kuminsá un periodo nobo na nos trabou, na nos lugá kaminda nos ta laborá, na nos skol. Nos ke kuminsá un periodo nobo sin renkor. I anke e sikatris ta keda, Señor, nos kier no sinti doló mas pasobra el a kura. Pone, Señor, bo pleister di e Spiritu Santu over dje. Kura nos. Kura bo iglesia awe nochi di un spiritu di. Di malu, di krítika, di odio, di resentimentu. Kura bo iglesia, Señor. Hasi nos limpi di e plaga ei. Pone nos den bo karantena spiritual, Señor. I no laga nos sali nunka mas infektá di e piká ei. Danki, Tata. Danki. Nos ta alabá bo i nos ta glorifiká bo pasobra nos sa ku bo ta kontestá. I tur ku yama riba bo nòmber, bo ta atento pa duna nan di akuerdo ku kada un su fe i su nesesidat. Danki, Señor. Den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn.